bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yakar phaini rokni swkang apurbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tini kwtal khe chini Tipra Motha party o phainai joto family 41 voters borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Tini joining program Baicheng kami o, kami kaisa o 14 family, 41 voter chini Tipra Motha o phaimani bagwi o phainai rokno ang personally tei chini Tipra Motha party ni wngwi Bubagra ni wngwi kha kuphur bai borokno lamsogo. Tini o panda o phai sok paijak chini block committee ni president tongo, tei bo YTF ni president tongo, TWF ni president tongo, oroni para ni joto chini YTF warriors, TWF, Tipra Motha joto tongo. Omo no chwng poriskar je bwskango chini Bubagra ni netrite chini rights, chini odhikar, chini manthai borokno choba khainani bagwi je aswk din chwng bai loge roya khe tongnai rok tini phaimani bagwi bwskango chini teibo choba khaithani o phan raknai hinwi ang asa khlaio. Hinkhe aswk nwng swng jotono hambai. Kami o phaimani wngmai lang thung. Tipra Motha no khulumbai kha jotono. BJP ni phaida. Baicheng kami o chikonte joining program, o program ni panda ni ojama borom gwnang Sobindro Jamatia. Bono puila o hamjakma tei khulumma yapharo. Phai sok phaijak chini block president, Tipra Motha, TWF, YTF, tei boni loge song chini Land Alignment Committee ni chairman, YTF joto leaders, TWF joto leaders, Tipra Motha ni joto leaders phaijak chwngno kha kaham tei khulumma yapharo. Teibo tini kwtal khe phainai 12 family. Borokno kha kuphur bai ani bektigoto tei party ni wngwi chini Bubagra ni wngwi lamsogo tei kha kaham yaphar sogo. Chwng kwdwkma chini Bubagra ni kok khwnawi salaiwi phaimani je thansa wngwi chini chobano ma khailainai hinwi hwnmani. Tini norok phaimani bwskango chini bagwi teibo phan barikha, chwng choba khainani bagwi. Teibo jara tabuk phano phaiya khorokno bwswng ma salainai, phaidi thansani bisingtwi chini chobano teibo kwrak khailaimani bagwi loge rwlainai hwnwi chwng phaiya tongnai rokno bo ma salainai. Chwng nai naidi, chini odhikar, chini ha-o jotono odhikar hinkhe kom besi jotono sai mano. Village committee kwbangma kok sai thangbai laha je 4.5 bosor village committee election wngya. 4.5 bosor. Tini oro Khumpuilwng lai thang hai khe yang ni o oroni ponchayat tongo, gram ponchayat. Jodi aro jaga 6 mas, 3 mas, 2 mas phano election delay khai kha hinkhe, wanjwi rok sring sring tong ya khumung hai se. Borokni oro hinkhe agi tok phul laiwi hor bacharwi pele khamung election ma khainai hinwi. Chini hinkhe gonotantrik odhikar, BJP de painai, CPM de painai, Tipra Motha de painai, bono twsta nai de hai se. Parani borok, oro parani borok swba kaham khe samung tang manai, bono chongnani bagwi chini odhikar tongmani bata. Parani borok si chongnai ble. Oro BJP kwplai wngkhe, BJP kwplai wngthung. Tini village committee 4.5 bosor election wngyani bagwi chwng bwswk loss wngkha nai. Tabok Kendra Sorkar, Bharat Sorkar project wise si rang rohor, Finance Commission. Tini project rohornani hinkhe oroni village committee ni chairman, member miliwi proposal ma rohornai. Oroni hoite block, block ni hoite DM o thangnai, DM ni hoite saka o thangnai. Boni pore si rang sanction wng phaiwi nini kami ni twi kwrwi, lama kwrwi, jekunu problem. Tini nwng lama kwrwi wngbo, twi kwrwi wngbo, swbano chwng sasinai ba? Sajaknai si kwrwi kha, karon omo wngkha chini nok gandani sorkar. Oro je rang sok phaiyani bata, village committee o rang sok phaiyani bata sok phai rwliya. Hingke bwswk doro khe thwng tongkha nai di hai se. Bwswk doro khe chwngno chini odhikar keplerwi tongkha. Tini village committee election khainani bagwi chwng High Court o case ma khaikha puila o. High Court sai rwkha, thangnai December ni bisingo ma pai rwnai hinwi. High Court ni order no porjonto tabokni sorkar mani liya hai se. Tini tei a mas kaphila. Hingke chini bubagra Delhi o thangwi Supreme Court o case ma khaikha. Tini Supreme Court sai rwkha je 4 sapta ni bisingo Rajya Sarkar, State Election Commission nirok jobab ma rwnai hinwi. Supreme Court ni agi omo hai duita case tongo. Local body chini hai village committee, panchayat bo hai rokni case khaijak tongo. Supreme Court twma sa, jotoni sai chuto sorkar, nok gandani sorkar, parani sorkar bono election khaiya khe ma tongya. Hai hwnwi agi duibar order rwjak. Tini Supreme Court ni judgment, justice, jephru judgment rwphru bo jolijagwi no sa ha hai se. 4 saptani bising jephano jobab manai. 7 tarik October o kwlaio. Tabok puja court rok bondo tongmani bagwi 4 sapta hi hwnphano tabokni mas bisingo wngliya. Jehetu bondo no bado hwnkhe 7 tarik o kwlaio. 7 tarik ni bising Rajya Sarkar twmani election khaiya boni jobab ma rwnai. Hwnkhe ta chwngbo Rajya Sarkar chwngno odhikar maya khe tongmani, keplerwi tongmani boni mane joggo jobab chwng village committee election no ma rwnai hai se. Borokno kaisa no pairwya. Chini Subhas sai tongkha. Tabok village committee age 16 ta chini Kila block o tongmani tak 20 ta kai thangpai ha. Bo sao 17 ta rok se manai hi. 17 ta ya, 20 ta o 20 ta chwng manai hai se. 20 ta o 20 ta no Tipra Motha oro jaga village committee painai. Borokni BAC chairman tongnai rok aphuru mungsa kwrwi kha. Haino BJP tabok mane kwrwi kha hai se. Bainani cheng tongkha. Norok jotono sio. Bai khe bainani cheng kha. Tini rajyoni jotoni sai montri kotor, mukhyamantri, jotoni sai BJP netani kotor phaiwi si Gunopodo hall o si meeting ma khai. Chini bubagra phainai hwnle Nobari school math o chwng ma khai. Oroni difference hai si. Jotoni boroni BJP ni neta tei mukhyamantri. Bo phaiwi si Gunopodo hall aro bwswk o 700 800 chwng chawi. Chwng ba daily oro program khai tongo hall chakya khe. Nirok joto nuk tongo. Hinkhe chini tak Dharampodo MLA sak tharwi borok guri tongo hai si, Kila amchaio, oroni bo aswk thanai phu, oroni bo aswk thanai phu, oroni bo aswk thanai phu, joto swngna khe kwrwi ta. Je, mane, borok je bumung mamani si swilai laha hai si. Chwngno sondeho bar rwni bagwi. Hai phano BJP ni omo hai, mane, dalal samano dui jonogon rok buji ha. Jotoni sai important kok hwnkhe bono se muitu nadi. Mukhyamantri phaiwi tani hall o lwngnai bo joining soba. 600 voter kanai phu tak se sai tongo. Hwnkhe 600 tei BJP tong, agini tong ha hwnkhe hall ba chakya sing painai. Kwtal se 600 phainai phu hwnkhe 600 hwnkhe hall kwplwng pai. Hwnkhe norok khwna hwnkhe buchinai je borokni 600 voter phiri phai phaiya aro nukjaknai, mane agini BJP sani kwtal hapmani hai khe phunukjaknai hwnkhe ba. O agini kwcham BJP tini se hapmani hai kwlainai hai khe borok bo cherjakya wng phiyok na. Mane tei borok romwi se narwk manliya, jonogon bo buchikha, sara Tripura o ang to guriwi nukjak. Bwskang ADC vote wngkha hinkhe borok kaisa maya zero. Ekdom zero hai se. Na maharani chelagang borok painai nini thum manai naidi bumung thui sadi. Borokni paijani kunu jaga se kwrwi hai se. Chwng tabok aphuruni o BJP 303 ta tongo MP. Jephuru chwng Tipra Motha suru khaiwi ADC vote lorai khaini chengwi. Aphuru BJP 303 ta borokni MP tongo. Borok bwswk powerful. Chini zero Tipra Mothani. Tabok BJP ni 239 jona si MP. Bwswk komi thangkha. Sorkar sa kwrwi borok simi hinkhe. Buini o mili juli ancholik dol nahawi si kono tei sorkar kadro hai si. Hinkhe aphuru jorao chini rajyo o bo BJP ni MLA tisa kwbang. BJP, IPFT milwi borok 44 kao. Abo hinkhe chwng kakpai hinkhe borok soima se 32 jona sinai borok. Aphuru si chwng ADC o 18 jona mao. Central ni aswk phrang gwnang o si chwng zero khe si 18 jona mao. Tini BJP 13 jona MLA tongo. Chwng paijak tongo. Sara Tripura chwng guri naio, public reaction naio. Borokni BJP neta sani ma sao je pahare to BJP nai, sob Tipra Motha hai hwnwi sao. Borokni BJP se ma sao hai se. Tini BJP Tiprasa rokno je manifesto o swimani. Chini oro phaikhe ma sanai, ma swngnai, para para phaikhe ADC no direct phan rwnai, ADC ni tamo sinai land rights rwnai, TTC rwnai, twma twma rwnai sao borokni kwbangma. Norok YouTube rogo nukbaina. Chini tamo sinai jubok rok jolijagwi swimani kya hua tera bada hin. Borok mungsa rok maliya hai se. Hingke nirok nai naidi, borok je rwnai hi ADC no hwnmani roya. Ar tei kaisa, borok ADC no kubui kubui khe hamjakna. Wansuk naile BJP rok ba Congress, CPM, ADC no kubui kubui khe hamjakna. Hamjakya. Jodi borok hamjak kha hinkhe, 23rd August, tini 1 tarik September, ADC Divas mas bo palaiya hai si. Kila o chini BJP ni palaima dino, Congress ni palaima dino, CPM ni palaima dino, borok ADC no hamjakya. Chwng kaini ADC Divas palaiba, ADC ni bagwi je choba khai thangnai rok, borokno chwng muito khaio. Borok tini choba khai kwlangya hinkhe chwng tabo ADC hwnwi chini amchaio bui ma haiya, omo hairok kwrwi wngthamu. Hinkhe ta vote hinkhe bachanai thwi. Borokno chwng kaham khe si swngma nango, nirok kubui kubui de ADC hamjak. ADC hamjak khe tani ADC Divas palaiya. ADC ni khomtani bagwi tani kok saya. ADC o power tobonani bagwi tani kok saya. Aphuru khe chwng, mane chwng ba